Hintay dapawan dagiti damdamag probinsya. Dito'y Cordillera, Baguio City Police Office. Agtaltalinar da drug-free workplace. Ken iti Kalinga ipatungpal ti lokal a gobyerno ti libreng sakay para kadagiti umili. Dayta ken da dumapayadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Agtultuloy ti panang taginayon ti Baguio City Police Office iti status dakas drug-free workplace. May basar iti resulta ti random drug testing anay sayangkat iti umuna a quarter ti tawen. Sigun iti BCPO, 474 police personnel tin naipasidong iti random drug testing ngem awan kadakwada ti nagpositibo iti panagusar kadagiti maiparit a substansya. Ti panakaisayangkat iti random drug testing kadagiti kamang ti pulisya ket paso ti panakaiaplikar dagiti konsepto ti kalsada iti disiplina amang ted iti regular a palagip ken dedikasyon kadagiti panakabagi ti linteg. Iti Kalinga, iyuswat ti provincial a gobyerno ti libreng sakay program inton Lunes kasungbat iti manarimaan nga oil crisis. Babaen iti programa ag-operate ti provincial bus iti tallo a biyahe iti agsapa ken iti malem. Ti ruta ket agtaray manipud Kalinga State University Bulanao Campus agingga iti provincial capital a dumanon agingga iti dagupan iti sango ti Tabuk City Hall. Available manipud Monday agingga Friday ti libreng sakay nga daan panggep amang palag-an iti parikot dagiti commuters. Iti Benguet, nangisayangkat ti Benguet Police Provincial Office iti awarding ceremony para iti PD's 98-Day Weight Loss Challenge 2.0 nga daan iti tema a fit to serve, ready to respond. Panggep ti programa a pasayaaten ti body mass index dagiti personnel nang nangruna dagiti naklase kas overweight ken obese. Ama itunos iti panagkomite organisasyon iti salunat ken kinasagana iti operasyon. May sa akang runaan at tampok iti seremonya ket ti panakabigbig dagiti top 3 male ken top 3 female a biggest losers. Alang ipakita iti na isang sangayan na disiplina ken nakagunod iti weight loss iti 98 nga aldaw. Kabayatan na, pinadayawan ti Benguet Police Provincial Office ti outgoing Provincial Director ani Police Colonel Lambert Suerte babaen ti farewell fellowship. Napadayawan pa iso na iti medalya ng kasanayan manipod iti National Headquarters, kas panang bigbig iti professionalism, ken ti dedikasyon na iti serbisyo. Iti intero a panagtakem na, indawluan ni Police Colonel Suerte dagiti epektibong operasyon ti panakipatungpal ti linteg, dagiti ganwat amang laped iti krimen, ken community-based policing programs, adakkel ti naitulong na iti talna ken ornos iti Benguet. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.